Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, bugün mayısnıñ onı, çarşenbe künü. Avropa Birligi bir qaç künden soñ Ukrainanen vizasız rejimniñ lâğu etilmesi boyunca añlaşma aqqında ilân etecek. Bunıñ aqqında mayısnıñ doquzında Nyü-Yorkta Avropa Birliginiñ tış siyaseti ve havfsızlıq siyaseti boyunca yuqarı temsilcisi Federika Mogerini bildirdi. Ukraina vatandaşları 180 künde bir kere Avropağa 90 kün müddetine bara bile, iş, turistik ve aileviy maqsatlarınen, amma iş tapmaq aqları olmaycaq. Yevrovideniye 62-nci yır yarışı finalınıñ birinci on iştirakçisiniñ adı bellidir. Kyivniñ Halqara sergi merkezinde birinci yarı final soñuna yetti. 18 yırcıdan finalğa Moldova, Azerbaycan, Yunanistan, İsveçiya, Portugaliya, Poloniya, Ermenistan, Avstraliya, Qıbristan ve Belçika iştirakçileri keçti. Final iştirakçileriniñ ekinci qısmı mayısnıñ on birinde belli olacaq. Umumen finalda 26 iştirakçi çıqışta bulunacaq, çünki yarı finalğa keçkenlerge Beşler gruppası memleketleriniñ temsilcileri ve Atorvald ukrain taqımı qoşulacaq. Yevrovideniye 2017 yarışına kelgen çetel mühlisleri özlerini havfsızlıqta is ete, dep bildire Reyter. Memleket şarqında Rusiyeniñ istilâsına baqmadan, yır yarışınıñ musafirleri özlerini havfsızlıqta duya, eglene ve Ukraina paytahtında raatlıqtan zevq ala. Politsiya ve Milliy gvardiya soqaqlarnı patrul ete. Demir qıdırıcı çerçiveler mühlisler zonalarınıñ kirişilerinde qoyulğan. Dünyanıñ çeşit memleketlerinden kelgen muzıka mühlisleri tüşüngeni kibi, yarış Avropanı birleştirmek kerektir. Bundan da ğayrı, avropalılarğa Ukraina güzelligini köstermeli. Muzıka ve siyaset bam-başqa añlamlardır. Olarnı qarıştırmağa mümkün degil, dey musafirler. Hatırlatamız, bu künleri Kiyevniñ Halqara sergi merkezinde Yevrovideniyeniñ birinci yarı finalı soñuna yetti. Eykel içün elbiseler. Ana Vatan eykelini Yevrovideniye 2017 yarışınıñ başlanması munasebetinen 14 milliy elbisege bezettiler. Olarnıñ arasında Ukrainanıñ çeşit regionlarına ait urbalarnıñ adetiy hususiyetleri, vışivanka, plahta, quşaq, elvanlar, bunıñ ile gerdanlıq, yır yarışınıñ timsali. Kiyevliler ve paytahtnıñ musafirleri içün bu kibi bahşışnı Kiyevde Yevrovideniye sponsorlarından biri azırladı. Bezengen eykelni mayısnıñ on üçüne qadar körmek mümkün, aqşam vaqtında saat doquzdan yarı gecege qadar. Üç D proyektsiyasınıñ yüksekligi Ukraina rekordları sırasına kire bile, 50 metrni teşkil ete. Üç D mapping proyektsiyasınıñ evelki yeñişi yedi yıl evelsi, 2010 senesi Kiyev yıldönümi munasebetinen keçirilgen tedbirde qayd etilgen edi. Bu, Sofiya Kiyevskayanıñ proyektsiyası edi. Yüksekligi 47 metrni teşkil etken edi. Vatan Ana eykeliniñ yüksekligi 45 metrni teşkil ete. Qalqannıñ yuqarı noqtasınıñ yüksekligi 52,5 metrni. Resimniñ megapiksel fotosüretlerini alsaq, proyektsiyanıñ tam yüksekligini aytıp olurmız, amma 50 metrden az degil edi. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Tillerson Rusiye ile muzakerelerde Ukraina advokatı ola bile, Ştatlar ise norman formatına qoşula bile, dey bildire Ukraina Tış işler nazirligi Pavlo Klimkin. Onıñ sözlerine köre, Reks Tillerson Donbassta Rusiye istilâsı aqqında haberdar ve vaziyetniñ al etilmesiniñ çeşit variantları onıñ ile defalarca muzakere etildi. Klimkin qayd etkeni kibi, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Ukraina, Frenkistan ve Almaniyağa Kreml muzakereleri meselesinde qoşulması mümkün, amma ilk evelâ körüşüvlerniñ semereligi müim. Hatırlatamız, Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkin Amerika Qoşma Ştatlarında resmiy ziyaretinen buluna. Rusiye qomşu sabıq sovet memleketlerini istiqrarsız quşağı ile bayladı. Bunı Birleşken Milletler Teşkilâtı yanındaki Ukrainanıñ daimiy temsilcisi Vladimir Yelçenko Avropa Birliginen işbirlikke bağışlanğan Havfsızlıq Şurasınıñ toplaşuvında çıqışta bulunıp ayttı. Yelçenkonıñ aytqanı kibi, Moskva yanında olğan bütün memleketlerni öz çevresinde tutmağa tırışa. Ukraina elçisi BMT ve Avropa Birligi sabıq sovet memleketlerinde zıddiyetlerni. zıddiyetlerniñ çezilüvinde faal areket etmege çağıra, çünki regional dünya içün yañı telükeler peyda ola, amma olardan iç biri al etilmegen, qayd ete ki, Avropa Birliginiñ ğayreti sabıq Yugoslaviyadaki zıddiyette öz semereligini tasdıqladı, halqara cemiyetniñ qatiy mevamı sayesinde muvafaqiyetke irişmege mümkün oldı. Moskva Qırım boyunca Avropa Şurasınıñ qararını amelge keçirmege razı olmay. Rusiye Tış işler nazirligi bildirgeni kibi, qarar emiyetsizdir ve Rusiye onı eda etmege mecbur degil. Mayısnıñ üçünde Avropa Şurasınıñ Nazirler Kabineti Strasburgda Kremlge bir sıra talabını bildirgen edi, şu cümleden, Meclis faaliyetiniñ yasağını lâğu etmek, teşkilât yetekçilerine işğal etilgen Qırımğa kirişni musaade etmek ve insan aqlarınıñ bozuluvını toqtatmaq. Moskvanıñ reaktsiyası kimseni ayrette qaldırmadı, dep bildire qırımtatar halqnıñ yetekçisi Mustafa Cemilev. Onıñ sözlerine köre, Rusiye adet üzre halqara mecburiyetlerini körmemizlikke ura. Aynı vaqıtta, Cemilevniñ aytqanına binaen, Qırım mevzusı ileride de çeşit teşkilâtlarda muzakere etilecek. Rusiye Federatsiyası dep adlandırılğan devlet, halqara qaidelerge riayet etken medeniy devlet olsa edi, ne işğal, ne Ukraina ile cenk olur edi. Em de qararnen 10.000 qurban, yüzlerce milliard miqdarında zarar olmaz edi. Ve Rusiye tarafı bu qararnı amelge keçirilmegecine Endi bildirdi. Çünki er şey yalan eken. Qırımtatarlar yahşı yaşay eken. Meclis ise, terroristik teşkilâttır. Amma şübesiz, bu qarar Qırımnıñ işğalinden azat etilmesine müim bir issedir. Ukrainliler daa bir altınnı qazandı. Kanadanıñ Toronto şeerinde sinhron yaldavnıñ soñki basamağında Sportçular serbest programmada ğalip çıqtı. Ukraina taqımı iştirak etken altı çeşitten er birinden ğalebe qazandı. Sport komitetinde qayd etilgeni kibi, Anna Voloşina er kesten üstün çıqtı. Yelizaveta Yahno ile birlikte eki kere birincilikni qazanğan ediler. Voloşina solistlerniñ tehnikiy ve serbest programmalarnıñ da ğalebe qazandı. Çıqışnı eñ yüksek baağa nail oldı. Onıñ vaqtında ukrain yırı yañğıray edi. Dnepr vilâyetiniñ milliy politsiyasında yañı reber tayinlenildi. Qararnı politsiyanıñ toplaşuvında çıqardılar. Evelleri İç işler naziri Arsen Avakov mayısnıñ doquzınen bağlı vaziyetni al etip olamağan vilâyet ve şeer politsiyalarınıñ reberlerini işten boşattı. Kütleviy tedbirlerniñ devamında ATO iştirakçilerine ücüm etildi. Baş prokuror Yuriy Lutsenkonıñ aytqanına binaen, ücüm etkenlerniñ adları tapıldı. Taqiqat teşkilâtçı ve bu şahıslarğa para bergenlerni tapmağa areket ete. İç işler naziriniñ birinci muavini Sergey Yarovoy aytqanı kibi, region politsiyasınıñ reberleri vaziyetni nezaret etip olamağanlarını kösterdi. Yevrovideniye vaqtına Kreml mabüslerine qol tutuv kampaniyası başlandı. Avropa musafirlerine Rusiye akimiyeti tarafından qanunsız sürette tutulğan ukrainliler aqqında hatırlatmağa isteyler. Şu cümleden, qırımlılar aqqında da. Bu aqta Let My People Go Ukraine Facebook saifesinde aytıla. Faaller Oleg Sentsov, Aleksandr Kolçenko, Ruslan Zeytullayev, Ahtem Çiygoz ve diger 44 siyasiy mabüs aqqında añlatacaq risalerni tarqatacaq. Aktsiya teşkilâtçıları Yevrovideniyeni siyasetleştirmege istemegenlerini qayd ete. Olar Rusiye tarafından taqip etilgenlerge birdemlikni köstermege istey. Bu soñki haberimiz edi, UATV ile qalıñız. Körüşkence!